Nplaum tub. Ntawd. Hnub no khoom khoom nyob mus tso qaib sib ncaws. Tus me ko tsis ntshai tus loj li thiab na yog. Me laus a. Swb hlo. Tus me koj tus a. Yog twb sib tseem yuav laim. Niam, niam, koj puas tau nyiam noj? Koj puas tau noj? Noj cov dib iab na. Tab xav no ces hais mas. Neb mus kho tsev tshuaj puas yog? Neb mus kho tau hov ntev tsev tshuaj? Kho tau cuaj hnub tom moo pheeb os, kho tau ib kiab tim moo pab. Tsis zoo li mob nyob mob mus kho tas mob ib kiab tus pom mob nyob tom puas taub puas haus tau peb kiab tshuaj tsis zoo poob tas ib co ob nyiag. Ces poob tas ib co ob nyiag tom koj ho poob mus kho tim moo pab ko tas ib co tau tim ko nyob tsev tshuaj. Nyob teb kiab tim ko ho mus kho tau cuaj hnub tom moo pheeb ko tseem los tau ib kiab tim tus niag Hmoob tim ko thiab, qhov nyob tim Thaib les tus ko. Nyiaj du li ka. Tias mus noog tias qhov koj tias kho tsis zoo lawm ces los, nws tias twb los lawm ces ua siab mus qhov mus nrhiav qhov kho saib zoo tsis zoo lawm ko ces mus tias qhov mus tias ob hnub peb hnub ho ib kiab ho los ntev tag lub hlis os. Ces kuv ua li na. Koj nyob yus nyob khoob thwm lub hlis ntev tag yus. Los tsav ko saib tus yawm txiv lam tsis tau kho tau hnub mam mus mas. Xav tias ua ko ces saib kuv mus no kuv thiaj xav hlo tias ab ua ko ces mus ces lam mus no wb thiaj lub kiab hauv ko hnub thwv xauv ko wb thiaj mus thiaj sawv kev mus tim ko ne, nyob mus tau hmo thwv xauv hauv no.